Kama'anex li Dios, pe'yaal? Porque chan naq laa'o reetalil li Dios chan sa' li jueves. Ut anaqwan yo xyeeb'al naq li k'a'ru teetz'aama chan taak'ehe'q eere xb'aan naq wankex rik'in li Dios. La palabra de Dios enseña que creencia es la condición necesaria en el hombre para acercar a Dios, es lo que nos permite hacer el contacto y mantener una íntima comunión con Él. A'an li naraj naxye creencia. Chan naq li paab'aal creencia a'an naq junelik toowanq rik'in li Dios. Chanchan naq nasumla jun li winq jun li ixq. Porque sa' li Código Municipal naxye naq li winq nasumla, li ixq nasumla, jun. El contacto la íntima comunicación con Él. Anaqwan naq ch'utch'uuko anaqwan sa' komonil, jalan jalanq li k'aleb'aal xoochal wi', anaqwan moko jalan jalano ta chik, anaqwan xqajunaji qib' re naq toowanq rik'in li Qaawa'. Ut re naq li Qaawa' taakub'eeq chaq qik'in, twanq qik'in anaqwan. Ma teeraj naq twanq li Qaawa' eerik'in? K'ehomaq junaq li aplauso. Jo'kan naq xye sa' li versículo tres, Laa'ex ak saab'esinb'ilex chik chan xb'aan li aatin xinye eere, kanaaqex wik'in ut laa'in tinkanaaq eerik'in. Laa'in tinkanaaq eerik'in para mantener una íntima comunicación con Él. Tinkanaaq eerik'in. Li Qawa' Dios naraj wank qik'in, yab'an wan naq laa'o naqisi qib' chiru li Qawa' Dios. Ut chi jo'kanan xqab'i sa' li kutan jueves naq laa'o estamos diseñado a la imagen de Dios. Qayiib'aq li winq jo' li qilob'aal, chan li kama' wi' kixye. Qayiib'aq jo' li qilob'aal. Maare li xpak'ok re a'in xyiib' a'an jo' chanchan li ixq, jo' li chanchan li qana' Santa Maria, pues laa'o ajwi' li Qaawa' xooxyiib' jo' a'an. Tos chan junelik tinwanq eerik'in. Hebreos 11:6 naxye, Pero sin fe es imposible agradar a Dios, porque es necesario que él se acerca a Dios, cree que de hoy y que es galardonado de los que lo busquen. Rik'in li qapaab'aal chan, wi maak'a' li qapaab'aal, maajun wa tqak'e xsahilo xch'ool li Qawa' Dios. Wi maak'a' li qapaab'aal, moko taasaho'q ta xch'ool li Qawa' Dios. Utan laa'ex anaqwan wan eepaab'aal chirix li Jesukristo.